Nah, sesudah 6 menit tadi, kita diamkan selama 15 menit atau 20 menit juga boleh. Dan sekarang sudah 15 menit, kita buka. Kita buka, lalu kita aduk-aduk. Kita aduk rata sampai merata ya. Lalu kita tata rapih lagi. Dan setelah itu kita panggang lagi selama 6 menit ya. Kita panggang lagi selama 6 menit. Oh ya, biasanya itu yang pertama kita panggangkan 6 menit, terus kita diamkan itu ya selama 15 menit atau 20 menit. Itu biasanya kacangnya itu masih basah atau masih setengah matang ya. Terus kita balik-balik, habis kita balik-balik kita panggang lagi selama 6 menit. Dan sesudah 6 menit itu kita diamkan selama 30 menit. Dan pintu ini jangan dulu dibuka, setelah 30 menit kita baru bisa buka ya. Dan kacangnya itu sudah matang ya. Dan untuk kacang ini bisa dikasih garam atau yang lainnya atau apalah gitu ya, atau yang bubuk-bubuk yang sesuai selera. Udah segitu saja. Semoga tips ini bermanfaat. Terima kasih.